Anwyl gyfeillion, croeso unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Gobeithiwch bod chi gyd yn cadw yn iach ac yn ddiogel, ac bod y llacio yn digwydd, a hynny ar raddfa clo iawn nawr, mae'n bwysig yn bod ni yn dal i fod yn ofalus iawn. Mae yna bryder am don arall a fydd yn dod yn ofni wedi'r haf, ac mae'n bwysig yn bod ni yn gweithredu mewn modd bydd yn sicrhau nad yw hynny yn digwydd. Cadw'r pellter rhyngom ni o hyd, peidio cyffwrdd a'n gilydd, a pheidio bod mewn sefyllfa digon agos i anadlu ar ein gilydd oherwydd yn yr anadl yma'r Covid penna. A felly mae rhaid cadw'r mygydau ar y wynebau amser ni'n mynd mewn i sefyllfa cyfyngedig. Cadw'n at yr rhain. Mae cyrddau'n gallu ail ddechrau. Mae nifer o eglwysi ar hyd a lled yn gwlad ni wedi ail ddechrau. Ac yn yr ofalaeth hon, mae Bwlch y Gros yn cwrdd heddi, neu fory os mae nithwr i chi'n edrych yno. Ac fe fydd Seion yn Llandysul yn cwrdd wythnos i ddydd Sul. Mae cyfarfodydd Zoom yn dal i fynd ymlaen gyda Hermon a Seilo. Felly dyna yw'r sefyllfa ar hyn o bryd. Mae'n bosib bydd newidiadau yn dyfodol eitha agos, felly cadwch eich clustiau agored, ysgolwch yn dda am y newidiadau hynny. Diolch am bob gair o gefnogaeth a dymuniadau da wedi derbyn yn ystod yr wythnosau diwethaf yma. Fe treilies i gyfnod yn yr ysbyty ddechrau yr wythnos. Ac fel bob tro fi'n treulio yn yr ysbyty, mae'n rhoi cyfle i feddwl ac i ystyried. Dyna un mantes o fod yn yr ysbyty yw bod cyfnod o dawelwch, neu cyfnodau o dawelwch yn rhai hir iawn, ac mae'n rhoi cyfle iddi ni fyfyrio ac i ystyried gwahanol bethau, ac i sylwi ar beth sydd yn digwydd o'i amgylch. Ac yma edrych ar ffordd mae'r ysbyty yn gweithredu a'r gofal rhyfeddol sydd yn cael ei gynnig, ac fi mewn dyled a rwythrol o fawr i'r gwasanaeth iechyd ac i bawb sydd yn gysylltiedig â'r gwasanaeth iechyd. Fi'n cydnabod y ddyled honno yn ddiolchgar ac yn mynegu fy niolch. A mynegu fy rhyfeddod o ffordd y maen nhw'n gallu gweithredu mewn modd mor bwyllog, mor gonsyrnus, cariadlon mewn gwirionedd yn yr amgylchiadau anodd hynny. Nawr, wrth edrych ar y ffordd oedd yr ysbyty'n gweithredu, mae dyn yn sylweddoli bod egwyddorion Cristnogol oedd yn sylfaenol i sefydlu y gwasanaeth iechyd yn y dechrau, a'r hyn arweiniodd at y gwasanaeth iechyd, yr holl ysbytau drwy'r oesoedd canol hyd y oes fodern, a sefydlwyd gan Gristnogion o wahanol liw ar hyd a lled i'n byd ni. Nawr, mae'r egwyddorion sylfaenol hynny yn perthyn i gymunedau Cristnogol oedd yn rhoi bwyslais ar iechyd pobl, yn dal yn y gwasanaeth iechyd, a diolch i Dduw am hynny. Mae'r ysbryd glân ar waith o hyd. Ac yn ni'n sylwi ar modd y mae'r gwasanaeth iechyd yn gweithredu ar yr egwyddorion sylfaenol hynny, a meddwl fel hyn dyle pob eglwys i fod yn gweithredu mewn gwirionedd. Wrth yn bod ni'n edrych ar y cydweithrediad rhyfeddol oedd yn digwydd
Yn gyntaf yr agwedd tuag at y cleifion. A oedd y cleifion, ond i gyd o wahanol fannau, ond i gyd o wahanol gredwau, ond i gyd o mewn gwahanol sefyllfaoedd a gwahanol rhan o'r gymdeithas. Oedd yna rai dosbarth gweithiol, rai dosbarth uwch ac ati gyda'i gilydd yn y sefyllfa honno. Oedd dim gwahaniaethu yn digwydd rhwng ni. Oedd staff y ysbyty yn ystyried pob un ohono ni yr un mor bwysig a'n gilydd. A dyna i chi beth godidog yw dystio iddo. Ond nid fel yna y dyle pob eglwys weithredu. Ac yn sylwi ar gwahanol gyfrifoldebau a dyletswyddau oedd yn perthyn i aelodau staff yr ysbyty. Pob un ohonyn nhw yr un mor bwysig a'i gilydd. Ac hyn yn dwyn i gof beth mae Paul yn ei bwysleisio wrth gwrs. Gallwn ni ddim dweud bod rhai yn llai pwysig na rhai eraill. Ac yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid a'r 12fed bennod, y mae yn dweud hyn. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, sôn am yn corff ni, yn cyrff ni yma Paul yn gwneud yn y fan yma, a defnyddio hynny fel cymhariaeth a chorff yr eglwys, corff Crist fel mae Paul yn ei alw yn ei galw hi, yr eglwys. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Os dywed y troed gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff. Nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Ac os dywed y glist gan nad wyf yn llygad, nid wyf yn rhan o'r corff. Nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, lle bydde'r cliw? Petai'r cwbl yn gliw, lle bydde'r arogli? Ond fel y mae, gosododd Duw yr aelodau bob un ohonynt yn y corff fel y gwelodd ef yn dda. Pe baent i gyd yn un aelod, lle bydde'r corff? Ond fel y mae, llawer yw'r aelodau, ond un yw'r corff. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di, na'r pen chwaith wrth y trad, nid oes arnaf eich angen chi. I'r gwrthwyneb yn hollol, a mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf ac yn angenrheidiol. A rhai sydd leiaf i parch yn ein tîm ni, rydym yn amgylchu'r rheini a pharch neilltuol. Ac mae ein aelodau anweddaidd yn cael gweddüster neilltuol. Ond nid oes ar ein aelodau gweddus angen hynny. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff. Ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofa dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn dioddef. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, y mae pob aelod yn cyd lawenhau. A nawr, chi yw corff Crist, ac y mae bob un ohonoch i le fel aelod. Ie, dyna fel dyle'r eglwys weithredu. Cydnabod gwerth pob un aelod. Cydnabod pwysigrwydd pob un aelod sydd yn yr eglwys honno. Yr eglwys ar lefel byd-eang, yr eglwys lân Gatholig, fel na dyle yr eglwys honno cyn ni yn gangen ohoni, neu'n ganghennau ohoni, yn ein gofalaeth ni. Yr eglwys lân Gatholig hynny. Dyle ni fel aelodau o'r eglwys lân Gatholig sy'n llanw'r nef a llanw'r byd ystyried pawb. Pawb sydd yn aelodau o'r eglwys yn yr un goleuni. A'i trin yn yr un modd. Pwy bynnag un nhw.
Os mae yna amrywiaeth mawr rhwng ni. Amrywiaeth mawr hyd yn oed ar lefel lleol rhwng ni. Y gwahanol enwadau. Mae rhaid dweud nad oes amrywiaeth rhwng y gwahanol enwadau. Boed hynny fel y bo mewn gwahanol enwadau. Ond ni'n gwybod bod yna amrywiaeth mewn dysgeidiaeth a'r ffordd i edrych ar bethau yn y gwahanol eglwysi yn y broedd hyn. A mae eisiau parchu hynny. Ac mae eisiau sylweddoli bod pob un o bwys. A ni'n gweld hynny yn yr ysbyty. Oedd meddygon, rhai ohonyn nhw, un ohonyn nhw o Slovacia, un arall o India, un arall o Pakistan, un arall o Ffrainc. Oedd rhain i gyd yn cydweithio i gilydd yn hapus. Yn siŵr bod yna angytundeb rhyngddyn nhw ar wahanol bethau, a wneud tundeb rhyngddyn nhw ar bethau meddygol digon posib. Ond siwrne o'n nhw'n cydweithio ar y claf, o'n nhw'n cydfynd a'i gilydd lles y claf. A felly dylen ni nefod. Oedd y nyrsys, rhai o'r Pilipinas, rhai eraill o Sbaen, rhai eraill o Gymru wrth gwrs, a rhai o Loegr, a rhai o'r Alban, a rhai'n cydweithio a'i gilydd. Eto, mae'n ddigon posib bod angytundeb ynglyn â lot o bethau, ond siwrne o'n nhw'n mynd ati iddi i wneud eu gwaith, o'n nhw'n cydweithio a'i gilydd yn y gwaith hwnnw. Fel yna dylen ni weithredu yn yr eglwys. Ac mi roedd y meddygon yn gwybod bod rhaid cael y nyrsys. Gallen nhw ddim cyflawni eu gwaith heb y nyrsys. Oedd y nyrsys a'r meddygon yn gwybod bod rhaid mwyn gallu cyflawni y gwaith yn iawn, cael bobl i glanhau'r wardiau, glanhau'r man lle mae llawdriniaeth yn digwydd. Oedd rhaid i cael nhw, bydden nhw ddim yn gallu cyflawni gwaith hebddyn nhw. Ac oedd pob un ohonyn nhw'n gwybod, o'n i bai bod y cleifion yn cael eu bwyda, ac o'n i bai bod y cleifion yn cael teimlo'n gysurus, yna bydde yr holl waith yn ofer. Felly, mhob adran o'r ysbyty, mi roedd yna gydweithio yn digwydd. Fe ddyle yr eglwys weithredu yn yr un modd. A gobeithio y gnewn ni. Yr hyn sydd yn fwrn ac yn boen yw amser bod na rai o'n plith ni yn credu bod nhw'n well nag eraill a ddim yn barod i gydweithio ag eraill, yn ystyried eu hunain fel y rhai dewisedig, etholedig ac eraill yn ddiwerth ac yn ddibwrpas. Nid fel ni y dylen ni ystyried yn gilydd, ond mewn cydweithrediad. Gan gydnabod bod i bob un ohonom werth anfeidrol yng ngolwg yr arglwydd, a bod pob un ohonom yn rhan o'r broses fawr, yn rhan o'r hyn y mae Duw yn ei gyflawni, ac i ni i roi ein hunain i gydweithio ag eraill mwyn i'r pwrpas mawr allu cael ei gyflawni. Ein gwaith ni yw cydweithio â Duw i achub y byd. Cydweithio â Duw i achub y byd o'r hyn sydd yn ei fwgwth. Cydweithio â Duw mwyn cyflwyno nef newydd a deiar newydd lle mae cyfiawnder yn cartrefi. Dyna'n gwaith ni. Gwnewn hynny gyda'n gilydd. A gwnewn gyda'n gilydd hefyd. Uno i ymdrechu, i drechu'r Covid yma. Cydweithio eto. Cydweithio mwyn lles y cyfan a phawb. O Dduw rho'n erthu ni
i allu cydweithredu â thi, i gydweithio â thi yn dy waith achubol. Helpa ni rhwng erth i ni allu gwneud hynny ar lefelau i ni ddim yn ei ystyried o bosib sydd yn perthyn i waith dy deyrnas di. Ond cydweithio â phawb hyd yn oed pam nad yw'n nhw yn rhan o deglwys di. Pa bod ni'n gwneud hynny lles yn cymdeithas a'n byd. Helpa ni yn enw Iesu. Amen.